Late nambat 144. Hotkhiat ding ngetna, a lungdam mite thu a kingetna. Tang khatna, ka khutte galdo nading, ka khut mete galkap nadinga a hilh kei hong huh Topa in thupha ngah ta hen. Tang nihna, amah in ka suangpi le ka munkip muanhuai, ka kulhpi le hong honkhiapa, ka lum le ka belhpa, ka nuai-ah mite a zopa ahi hi. Tang thumna, Topa aw, nangmah in nong phawk tham dingin mi in bang hi a, nangmah in na ngaihsut tham dingin mihing tapa in bang ahi hiam? Tang lina, mi pen husan khat tawh kibang a, ama nite in a tai dandan nilim tawh kibang hi. Tang nga, Topa aw, na vanpite niamsak inla, hong paisuk in. Mualte lawng inla, meikhu suaksak in. Tang gukna, khuaphelet phesak inla, amaute kithehthangsak in. Na thaltangte lawn inla, amaute susia in. Tang sagihna, a sangna mun panin na khut hong zalh inla, tuilian lauhuaite le ngamdang mite vangliatna panin hong honkhia in. Tang giatna, a kam uh tawh zuau thu a gente le kiciamna a bawl khit ciang nangawnin a zuau vevete kiang panin kei hong phelh inla hong hon in. Tang kuana, Pasian aw, la thak khat kong sak ding hi. Ham zang sawm khausai lasakna nang kong tum ding hi. Tang 10, kumpite tungah gualzawhna a piapa, na nasempa David a honkhiapa na hi hi. Tang 11, a gilo galte kiang panin kei hong hon inla, a kam uh tawh zuau thu a gen, kiciamna a bawl khit ciang nangawnin a zuau veve gamdang mite khut sung panin kei hong honkhia in. Tang 12, ka tapate uh a tangval lai-in a khangcing kungte bang ta henla, ka tanute uh kumpi inn lam nadinga kisui inn kiu khuampite bang ta hen. Tang 13, ka salte uh dimin an nam khempeuh om ta henla, ka tuute uh a tultul a thenthenin gamlakah suak ta hen. Tang 14, ka bawngte uh pung henla, a tolh om kei ta hen. A tolh om kei ta hen. Ka kongzingte uh ah cimawh a kikona om kei ta hen. Tang 15, tua bang thupha ngah mi in mi lungdam ahi hi. Topa pen amau Pasian ahi mite pen mi lungdam ahi hi. Late nambat 144, tang 1 pan 15. Kei hong huh Topa in thupha ngah ta hen. Pasian pen a kiling ngei lo suangpi, kulhpi, kidalna le amah a belte a honkhiapa ahi hi. Late 140 pan 143. Pasian in midikte khutte galkap nading le a khut malte uh kha galdo nadingin pantah hi. A zom Piancilna sim hi. Late number 144, tang 1-na. Ka khutte galdo nading a hilh. Hih laphuakpa in zong Israel gam pen galdo dingin a kithawi nading uh, galdo dingin a kithawi na din dingun sam hi. Hih sapna pen thu-um mite a dingin kila thei hi. Thu-um mite in zong khangal ahi Satan tawh kido nadingin Pasian hong sapte i hi hi. Kha Siangtho vangliatna tawh hong sapte i hi hi. Kha Siangtho vangliatna tawh lungdamna thu genin Satan gam susia in Pasian gam kekin Jesu gupkhiatna mite kiangah gen ding ahi hi. Efesa lian 6 a neu 11 pan 18 sungah hilhcianna tomte sim hi. Pasian tungah kinga, ama sungah a kisin galhangte gualzo ding hi. Late number 144, tang 5-na. Topa aw, hong paisuk in. Laphuakpa in Pasian muanga haksat hun ciangin amah a belh nadingin Pasian in pantah hi. Tang 1 pan tang 2. A tuah lai ding gal tuamtuamte adingin Pasian mah a muan lai ding kisam. Tang 7. Gupkhiatna ngahin Kha Siangtho sungah kibaptaina a ngah khit uh ciangin thu-um mite in Jesu nungzuihna hangin ze-etna thuak ding le khangal do dingin Pasian kiang panin thahatna le hehpihna kisam den hi. Pasian kumpi gam sunga gam mi khempeuh in Pasian mai zongin ama huhna a kisam den uh hi. Mate a lian 6 a neu 33, Hebrew a lian 7 a neu 25, a lian 11 a neu 6.